yo no me escucho, así yo. Oh
los tacos. ¿Sí? Se pasaron. Te pasaste. ¿Cuántos centímetros es eso? Estos son como 25. ¿Cuánto calzáis? O 20, 23. ¿Cuánto calzáis? Calzo 42 en zapatillas, pero los tacones los ocupa americano, entonces son 40. El tallaje es un poco más grande. Ah, ya, ok. Entonces, Oye, Mario, bailar con unos tacos tan altos, pero contigo vamos a aprender. Así que, ¿qué hay que saber? Mira, ¿Cómo hay que saber? Lo se te iguala. primero es suspender y apretar la guatita y apretar la colita. Ay, me encanta, me encanta. Tienen que sacar la colita siempre, mucho, porque es muy femenino. Ok. Saca y tienes que rebotar. Va. Y el pelo tiene que saltar el pelo, entonces tienen que rebotar grande. ¿Sí? Rebota, grande, vuelve. Y te mira. Sí, siempre tienen que estar mirando hacia donde van. ¿Sí? Siempre hay que mirar hacia dónde La vas. actitud, siempre la actitud. A ver, devuelves también mirando. Tienen que postar. Así como onda, me creo la muerte. Sí, siempre tienen que postar como si tuvieran 1000 cámaras encima, entonces, como ahora. Estamos ¿Sí? acostumbrados. Algo así. Entonces tienen que postar siempre como si tuvieran 1000 cámaras encima, no pueden perderse ninguna toma, nunca. Ay, me Todo el encanta. rato. ¿Sí? El voguing tiene que ver mucho con las poses de modelaje y el baile, Por entonces... eso se llama voguing, como de De vogue. Vogue de la revista. Ah, de Madonna también. La Perfecto. historia cuenta que poses Que a suene ritmo de la música. música.